Madzulo abwino, ndikulandireni mu programu ya lero ya Evening Recap. Iyi ndi programu imene timakupatsirani nkhani zimene tinakupatsirani mu programu yathu ya mmawa ya Dzuwa Lawala, komanso zina zomwe zangochitika kumene. Ndine Mwayi Ching'ang'a. Hello and welcome to Evening Recap, a program where we recapture stories that we carried in our daily morning magazine program, Dzuwa Lawala, and other emerging stories of the day. I am Mwai Ching'ang'a. Mavuto akusowa kwa mankhwala mzipatala mdziko muno achepa pomwe boma lagula mankhwala omwe amafunika komanso kugwiritsidwa ntchito kwambiri. Pakatipa mdziko muno mankhwala ofunika kwambiri amasowa mzipatala za dziko lino, ndipo mankhwala omwe agulidwa ndi obaya popanga operation, ma antibiotic ndi ena ambiri. Zambiri mulipoti ili. Anthu amapita ku chipatala ndi chikhulupiriro kuti akapezako thandizo komanso kuti apeza bwino mthupi. Komatu vuto lakusowa kwa mankhwala mzipatala lakhala chipsinjo kufuko la Malawi. Kubedwa kwa mankhwala mzipatalamu ndiko kumayikanso gawo lalikulu ku vuto lakusowa kwa mankhwalawa. Komatu pano kusintha kukhalapo pomwe boma lagula mankhwala ofunikira kwambiri komanso maka omwe amagwiritsidwa ntchito popanga maopereshoni. A Adrian Chikumbe ndi mneneri ku unduna wa zaumoyo. Ndizoona kuti pano ena mwa mankhwala amene amasowa muzipatala zathu tsopano ayamba kupezeka chifukwa ndi ndalama zimene unduna wa zachuma anapereka ku Central Medical Stores Trust kuti igule mankhwala. Panopo mankhwala amenewa ayamba kale kubwera mdziko muno, ndipo ayamba kale ndithu ndi mankhwala amene amasowa kwambiri. Amenewa makamaka ngati aja timapimene tikamachita operation ndi zina zotero. Mankhwala amenewonso panopo afika, ndipo ife ndasangalala kuti panopo tayambapo. Ati mbuyomu amabedwa munjira zosiyanasiyana komanso mwina pa milingo yosiyanasiyana, pa ma stage osiyanasiyana, koma kwina konseko takonza. Kumene kunatsala kwambiri ndi kubedwa kumene kumachitika ku zipatala. Mankhwalawa atafika kale, ndi tikulimbikitsa anthu, mafumu ndi atsogoleri m'madera kuti azikhala ndi chidwi mankhwala awo akafika. Timanena kuti mankhwala asafike kumapeto kwa sabata, weekend, mankhwala asatsitsidwe usiku. Galimoto yabwera nthawi yolubira itakwana, mankhwala amenewo adzatsitsidwe kukoyera aliwonse akuona, ndipo anthu ajanso ali ndi nthumwi zikuona kuti mankhwala athu abwera, ndipo abwera makatoni mwakuti mwakuti, abwera mankhwala akuti akuti. Choncho ngati mawa akadzamva kuti mankhwala kulibe, adabwa nazo kuti mankhwala athu tinaona dzulo atafika. Komanso masiku ano tikulimbikitsa kuti pazikhala maloko atatu ndi osungidwa ndi anthu osiyanasiyana. Makiyi ena aloko wina osunga ku chipatala, makiyi ena aloko wina asunge kaya mfumu, makiyi enanso asungidwe ndi munthu wina osankhidwa. Ndiye kuti pofuna kutenga mankhwala ku drug store, anthu onsewa ayenera akhale kuti alipo. Akamayikanso mankhwalawo, akamaweka mu drug store, azionerana ndi kulemberana. Ndiye choncho ife tikukhulupirira kumenezi zichepetsa. Komanso paja tinayambitsa nambala ija 54747 kuti anthu ngati akuona mchitidwe oti akukayikira kuti apa pakubedwa mankhwala, aziyimba. Ndipo podzera ku gawo ku undunako tinakhazikitsa mati Drug Theft Investigation Unit, kuti kambali ka ku undunako kotsatira mankhwala amene akubedwa. Timagwira limodzi ndi apolisi, tikathamanga ndikufufuza, ndipo ngati papezekadi kuti pamachitidwa mchitidwe oba mankhwala, anthu adzamangidwa ndi kuyimbidwa milandu. Kuchokera kuno ku Mibawa Television, ndine Mwayi Ching'ang'a. Bungwe la mipingo la Public Affairs Committee, PAC, lapereka masiku 90 kwa president wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kuti akonze zinthu zina m'boma lake zomwe sizikuyenda bwino, ngati kusintha nduna za boma lake, kukonzanso ndondomeko ya zipangizo za ulimi ya AIP yomwe sikuyenda bwino, komanso kuti achite machawi polimbana ndi mchitidwe wakatangale omwe wakula m'boma la Tonse. Zambiri mulipoti ili la Ganizani Kilowe. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo mdziko muno la Public Affairs Committee, PAC, lapereka masiku okwana 90 kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti asinthe nduna zake komanso kusintha ena mwa ogwira ntchito mu ofesi ya president. Nayankhula ndi Bishop Clifford Matonga, yemwe ndi mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee, PAC, ndipo akufotokoza motere. Nkhani yayikulu ndiye kuti pamene a president adasankha nduna zawo, padali zolankhulalankhula zochuluka kukhudzana ndi kasankhidwe ka ndunazo, ndipo poyankha president adanena kuti tapatse mwina miyezi 6 kuti afufuze kuti kodi nduna zimenezo zagwira ntchito bwanji, ndipo zikatero akazifufuza mwina kudzakhala koyenera kuti asankhe nduna zina zimene zizakhale pa maudindo amenewo. The Public Affairs Committee inakumananso ndi president August chaka chatha, pamene anakumbutsa za lonjezano lawo lokhudzana ndi kusintha kwa nduna zimenezi. Pa kumano wathu ngati Public Affairs Committee ndi president, adati lonjezanso kuti akangotha mwina msonkhano wa SADC, aona aganizira zosunthasuntha mwina maunduna ena komanso mwina kukhazikitsa manduna ena amene pa nthawi imeneyo anali alibe opanda. Ndi chimene chinachitika pakati pa chakuti maunduna okhawo amene panalibe anthu ndi amene tinaona president akuyikapo anthu okhala pa maudindo amenewo, koma sadasinthe udindo uliwonse, sadafotokozenso kuti mwina kutsogoloko adzafika. Tinaona ngati kuti panafunika, chifukwa mphamvu yakuchotsa ndi kuyika nduna zili m'manja mwawo, zotengera zinthu zina kapena anthu ena kuti ati chani. Monga mwa malamulo a dziko lino, iwo ndi amene ali ndi mphamvu. Afotokozera president chinali chakuti aganizire, sikuwalamula koma kuganizira kuti masiku 90, miyezi 3, mwina ataganizira zochotsa maunduna ena ndikuwayika maunduna ena kapena kubweretsa nduna zina zatsopano kumene pa maudindo amene akuoneka kuti izi zimwina sizikuyenda. Pali nkhawa zambiri za Malawi imene zinthu zikuyendera mdziko muno, ndi maganizo a PAC kuti ngati nduna zitamagwira ntchito zawo moyenerera, mwina mavuto ena amene anthu akudandaula mdziko muno akhoza kuchepa. Kugwira bwino ntchito kwa boma kukutengera ndi mmene maunduna akugwira bwino ntchito. Ndiye ngati maunduna ena amene sakugwira bwino ntchito kupeza kuti akupitirizabe, zipitiriza kuti Amalawi azidandaula, khalenso ndi nkhawa ndi utsogoleri wa dziko lino. Unali mwezi wa Julayi kumayambiriro mchaka cha 2020 pomwe mtsogoleri wa dziko lino anasankha nduna zokwana 23 zoti zimuthangatire powatumikira Amalawi, atapambana chisankho chachibwereza chomwe bwalo la milandu lalikulu mdziko muno linalandula kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko cha 2019 chichitikenso. Tinayesa kuti tiyankhule ndi mneneri wa boma mdziko muno a Gospel Kazako, koma samayankha lamya yawo ya m'manja. M'malo mwa Mibawa Television, ndine Ganizani Chilowe. Bungwe lolimbana ndi chifuwa chachikulu cha TB la National TB Program lati ntchito yolimbana ndi matendawa yayenda bwino kwambiri mchaka cha 2021, ngakhale panali zovuta zina. Mkulu wa bungweli Dr James Mpunga wati ngakhale izi zili chonchi, mchakachi aona kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akugwidwa ndi matenda akhate. Zambiri mulipoti la Lorin Tembeno Healthcare. Mkulu wa bungwe lolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB wati ngakhale matenda a COVID-19 anayamba kusokoneza ntchito yolimbana ndi matendawa, ntchito iyenda bwino mchaka chapitachi. Iwo ati chifukwa cha matendawa, anthu ankaopa kuyezetsa matenda a TB chifukwa choopa kuyezedwa matenda a COVID. Ampunga ati ntchitoyi inayenda bwino chifukwa cha ndondomeko yomwe bungweli linakonza yoyendera anthu ndi kumakawayeza m'midzi mwawo. Chaka chimene changothachi, ntchito yomenyana ndi matenda a TB yayenda bwino ndithu, ngakhale panali mavuto ena ndi ena, komabe tikhoza kunena kuti yayenda bwino kwambiri. Tikunena izizi chifukwa choti milingo imene tinaziyikira kuti tifikire, tinafikira, ngakhale pena ndi pena tinachepekedwa, komabe mbali yayikulu tinachita bwino kwambiri. Ma patients amene timayenera kuti tizichita ripoti chaka ndi chaka, chaka chambuyomu 2019 2020 tunaona kuti ma patients anafika. chifukwa cha mliri wa corona. Komano chaka chimene changothachi tinaona kuti mapatient ayambanso kubwera, komanso ife ngati ya National TB Control Program tinapitanso kumudzi kukafunafuna mapatients amenewa. Nditikuona kuti mapatients amene anapezeka ndi matenda a TB anachulukirapo kusiyana ndi mbuyomu. Komanso anzathu amene amadwala matenda a TB nkuyambitsidwa mankhwala, tinaona kuti ambiri anachira. Ndi taona zinthu zingapo ndithu tingathe kunena kuti zayenda bwino chaka cha 2021. Koma iwo ati ngakhale ntchito yolimbana ndi matenda a TB yayenda bwino, ntchito ina yomwe ayigwira mchakachi ndiyowunika matenda akhate. Iwo akuti ngakhale ntchitoyi anayiyamba mochedwa, bungweli linakwanitsa kupeza anthu okwana 150 omwe akudwala matendawa. Amenewa tinene kuti akhala akumapezeka mochulukirapo. Mbuyomu tinachita ripoti kuti macases amenewa akhala ngati tayamba kuwapeza. Sikuti dziko layamba kuonesana macases ochuluka, makungoti tayambano kuchita ripoti, chifukwa kuti mapatients amene amachitidwa treat ndithu ma hospital mwathu, anthu agula mankhwala, mwamuna reporting zimene matsangati kuvuta. Ndi chakumapeto kwa chakako tinali ndi mapatients okwanira 170 amene tinali nawo pa treatment, ndipo amene watalowa nawo chaka chino cha 2022. Mationa tikamapitirira, mapatients ena azikhala kuti akutuluka, akuchira, ndi tikuyesesa kuti matenda amene asapambanire mulingo uja amene azapasa WHO uja timati wa threshold ya 1 pa 10,000 population. Ndi ntchito imene ipitirira. Ndikatanenera tikakhala tikuchita ripoti ma patients akhate, anthu ndo Amalawi usakhumudwe kuti matenda amene abweranso. Ya, ndikhani kunena kuti tikuikanso ma structures kuti ma reporting azitha kumachitika. Mbuyo mukhangati tinakhala ngati tachepesako moto pang'ono pa nkhani za reporting, komabe ma district mwathu anthu amapereka mankhwala amenewa a leprosy kwa anthu amene apezeka ndi matenda amenewa akhate. Kupita kusogoloku tingochitanso emphasize kuti anthu asachite mantha kuti nthenda imene ikukwera. Sikukwerayi, koma tingofuna kuti mapatient amene timapeza tithe kuwapasa chithandizo choyenerera. Kodi nanga chaka cha 2022 akonzeka motani? Chaka chimene tayambachi tikuona kuti tipitiriza pamene tinalekeza, makamaka mbali imene yonena kuti anthu mantha awo pofuna kuyezesa matenda amene achifuwa chachikulu cha TB, mwina mantha amene atachepa. Komanso ifeyo ngati aunduna tipitirizanso kumapita kumudzi kafunafuna anthu kuti asamayende mitunda italiitali kuti apeze chithandizo cha matenda amene a TB. Komanso pali mtundu wina uja wa mpima, MDR TB, tifunanso kuti tionjezere mphamvu kuti mapatients onse amene angapezeke kuti ali matenda amene titha kuyambisa mankhwala ndiponso azichira. Chaka chimene chapitachi timaona tinachita bwinonso mbali imeneyi, koma tikuona ngati tikhozabe kupitiriza kuchita bwino. Palinso anzathu amene amagwira ntchito migodi, komanso anzathu amene ali ku prison, anzathu amene ali mmakampani mwina afoja zosiyanasiyana, mwina apanga za simenti. Tifuna kuti amene achaso tithe kuwafikira mchaka cha 2022, kuti aliyense amene akuyenera kuti alandire upangiri kapena ma services a TB tithe kumufikira. Pacha tikumbusani kuti 2030 tikuyenera tikhale tathana ndi nthenda imene ya TB. Ndiye tikuona ngati 2022 nchaka choti nkhondo imeneyi titha kuti taichita intensify, kuti paliponse pamene tingathe kufikira tikathe kuwafikapo, kuti matenda amene tikathe kuthana nawo. Bungwe la National TB Control Program limagwira ntchito yolimbana ndi matenda a TB, koma layambanso kugwira ntchito yolimbana ndi matenda akhate kutsatira kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe agwidwa ndi matenda akhate. Malo mwa Mibawa Television, ndine Lorin Temben Haukeya. Mneneri wa president wakale Profesa Peter Mutharika, a Shadrack Namalomba, ati sapepesa banja la Karan Tom mmene banja la Tom likufunira, ponena kuti a Karan Tom ananyozedwa kudzera mukalata yomwe a Shadrack Namalomba anatulutsa poyankhapo pa zomwe akondwa Nankhumwa anachita pokaona a Karan Tom omwe sakupeza bwino mthupi. Zambiri mulipoti ili. A Shadrack Namalomba, omwe ndi wolankhulira president wakale wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, ati iwo sapepesa monga mmene banja la Karan Tom likufunira, kudzera mu chikalata chomwe banjali linatulutsa podandaula kuti anamalomba ananyazitsa bambo wa banjali a Karan Tom, powanena kuti ndi munthu amene akungoziyerekeza kukhala m'bale wawo wa Peter Mutharika. Izi zinali chonchi kamba kakupita kwa akondwani Nankhumwa kukaona Karan Tom ku nyumba kwawo komwe sakupeza bwino mthupi. Namalomba apepesa ngati ndani? Adapepesa chifukwa chani? Nena Namalomba ako, ine singapepese fasi, ndikudziwa chimene akuyankhula. Loko anene kuti apititse ku milanduko, apititse kumene koko, chifukwa chakuona kuti Namalomba amene akumutchula mukalata mwawomo kuti apepese, sindikuona chifukwa choti Namalomba ineyo ndikapepesere. Ndeno kupeza kuti sindikuona malamulo amalolanso kunena kuti amene akuona kuti iyayi sakukhutitsidwa ndi imene ndikufotokozera pano kuti palibe choti ndingapepesere, iwo atha kupita ku khotiko, tikakumana ku khoti konko. Ndinenenso pano anakhala kunena kuti kalata imene statement iyo anatulutsa ndikufunsana Malomba ngati mneneri wa chipani, mwina mwake nakakhala nkhaniya, chifukwa ndimayankhula nkhani imeneyo kutani kuyimirira president ake, ndimayankhula nkhani imene kuyimira chipani chake. Mphunzitsi wa pasukulu ya primary ya Pende m'boma la Chikwawa wamwalira kamba komwa mowa wakachasu osadyera. Apolisi ndi achipatala atsimikiza pa nkhaniyi, ndipo malemuwa, omwe dzina lawo ndi Wilson Muleza, amachokera m'boma lomweli la Chikwawa. Zambiri mulipoti la Jen Jerry. Mphunzitsi wina wa ku primary wa zaka 30 zakubadwa m'boma la Chikwawa wamwalira kamba komwa mowa wakachasu mowirikiza popanda kudyera chakudya chilichonse. Malemuwa amadziwika ndi dzina loti Wilson Muleza, omwe amaphunzitsa pa sukulu ina yotchedwa Pende Primary School m'boma lomwelo la Chikwawa. Mneneri wa apolisi ku Chikwawa, a Dickson Matemba, akufotokoza zambiri. Malingana ndi mphunzitsi wamkulu wa pa sukulu ya Pende, Elias Matthews, anatiuza kuti Mulezo anapita kokumwa mowa koma osadya chakudya china chilichonse m'mudzi omwe wa Pende pa 16 January chaka chino cha 2022, ndipo mama wake wotsatira, pomwe ndi pa 17 January, achibale awo anabwera kuti adzaone aphunzitsi amenewa pa sukulu imeneyi, ndipo zinadabwisa achibalewa akugogoda pa khomo, samayankhidwa, zomwe zidapangisa kuti auze a head za nkhani imeneyi, zomwe zidachitisa kuti athyole chiseko ndi kulowa, ndipo adapeza aphunzitsi amenewa ali chikomokere. Zitatha izi adatiziwisa apolisi, ndipo tinathamangira kumalo kumeneku, komwe tidawatengera ku chipatala chachikulu cha Chikwawa kuti akalandire thandizo la mankhwala. Mwasoka achipatala anatisimikizira kuti awa pamene timafika nawo akulu amene anali atamwalira kale, ndipo kafukufuku wa zachipatala atisimikizira kuti iwo anamwalira chifukwa chokumwa mowa wochuluka osadya chakudya china chilichonse. Apolisi m'boma la Chikwawa akuchenjeza anthu, maka omwe amakonda kumwa mowa osadyera, kuti akuyenera kupewa mchitidwewu poopetsa imfa zomwe zimadza kamba komwa mowa mowirikiza popanda kudya chakudya chilichonse. A Wilson Muleza adali ochokera m'mudzi mwa Molegeni, mfumu yayikulu Katunga, m'boma lomwelo la Chikwawa. Kuchokera kuno ku Mibawa Television, ndine Jane Jerry. Mu nkhani zamasewero, mmodzi mwa anthu otsatira mpira mdziko muno, a Charles Nyirenda, the Grand Master, wayamikira timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino poonetsa chiyamuna pofanana mphamvu ndi timu ya dziko la Senegal. Zambiri mulipoti la Tadala Manda. Charles Nyirenda, the Grand Master, wati timu ya dziko lino, the Flames, yachita bwino mu ndime ya ma group stages ku mpikisano wa Africa Cup of Nations ku Cameroon. Grand Master anafotokoza motere. Choyamba tino kuthokoza timu yathuyi, chifukwa mukaona mmene zimakambidwira zoitangotuluka kuti Malawi gulu la Zimbabwe, Senegal ndi Guinea, anthu amachita mantha, koma kupita ku ntchitoko zaonekeratu kuti pa pepala pakha kukambidwa zina, koma mpira ndi pa ground. Timu ya Zimbabwe, Senegal, Guinea ali kutsogolo kwa ife pa ma rankings a FIFA. Senegal ndi number one team panopa, akuti mdziko lapansi, mu Africa muno, pa dziko lapansi number 12, koma dzulo zaoneka kuti tili level imodzi. Ndi tiyambire pamenepo kuti timu yasewera kuposa pamene anthu amaganiza. Koma ngati pangakhale mwayi wopitirira, kodi Malawi ikonze pati? Pamene agwirepo ntchito, ndikuona kuti kumbuyo zili bwinobwino, chifukwa umboni uli pa magemu 3 amene tasewera. Tinaluza chigoli chimodzi ndi Guinea, timu yayikulu kwambiri. Tinaluza, tinachidwa chigoli chimodzi ndi Zimbabwe. Guinea chigoli chimodzi, Zimbabwe chigoli chimodzi, which means ile kuli bwino, koma tsopano aonjezere moto ku attack, chifukwa level tikulowa ingati tingadusa papa ndoti zigoli zofunika. Nde taonani, ndizo sapo tinachinya kawiri dzulo, tinachinya Guinea, tinachinya, meaning padakali nkhani, pali nkhani pa 4 pamene tinachinyapo ni munthu mmodzi, Gabadinho. Dzulo munaona anamumaka kwambiri chikonzero asadziwe kwenikweni kuti chimene chidakwabwezi chiti pamene pofunika kukonza kuonjeza mphamvu pa attack, osati force attack. So ngati timakukonera kapena timakukonera holiday tidzafikaso mawa pamene pungatinga kukonzepo, timu can go all the way mpaka na. Malawi inali mu group imodzi ndi matimu a Senegal, Guinea komanso Zimbabwe ndipo yakwanisa kumalizira pa namba 3 ndi 4 points. Mibawa TV Sports, ndine Tadala Manda. Bungwe la Youth and Society latulutsa chikalata chofuna kukakamiza a Kezzie Msukwa, omwe ndi nduna ya zamalo, kuti atule pansi udindo kamba koganiziridwa kuti akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. A Charles Kajoloweka ati milandu adapalamula a Msukwa ndi yayikulu kwambiri. Zambiri mulipoti la Natasha Ndala. Chikalatachi chatulutsidwa mu nthawi yomwe mlandu wa nduna ya zamalo a Kezzie Msukwa uli mkati kamba komangidwa ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau, ACB, kamba kokhuzidwa ndi katangale wa malo ndi a Zuneth Sattar. Mawu ake, mkulu wa bungwe la Youth and Society, YAS, a Charles Kajoloweka wati kupitiriza kugwira ntchito za boma ndunayi ikusokoneza ntchito ya khoti pofufuza za mlandu wa katangale omwe a Kezzie Msukwa akuwaganizira. Ndizoona kuti ife ya Youth and Society tikupanga demand kuti olemekezeka a Kezzie Msukwa atule pansi udindo wawo ngati nduna ya zamalo chifukwa chokhuzidwa ndi milandu ikuluikulu yokhuza ndi katangale. Tonse tikudziwa kuti bungwe lija la ACB linamanga Kezzie Msukwa pokhuzana ndi katangale amene linachitika ndi winake wa zamalonda Sattar pa nkhani ya zamalo, ndipo nkosayenera kuti akuluakulu a mboma amene akhuzidwa ndi nkhani zikuluzikulu zakatangale ngati zomweno Msukwa akukhudzidwa apitirire kukhala maudindo osiyanasiyana. Tilole kuti chilungamo chiyende, komanso tilole kuti anthu onse amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale ayima kaye, komanso tipereke mpata ku mabwalo a milandu komanso anthu amene akuzenga milandu imeneyi kuti anthu amene wayankhe milandu imeneyi. Tisapange kuti ena aoneke ngati ali pamwamba pa malamulo kapena akukonderedwa ndi atsogoleri wathu. Inu mukumbukira kuti pambuyo pandithu panali nduna zina zomwe zimakhuzidwanso ndi nkhani yokhuzana ndi katangale, a Newton Kambala mwachitsanzo, a Kandodo, onsewa ndithu a president anachotsa. Awa Msukwa awa sakuwachotsa chifukwa ninji? Komanso ndimafuna nditsindike kuti wina aliyense amene nawo amagwira ntchito mu ofesi ya boma amagwira ntchito imeneyoyo m'malo mwa Malawi, komanso anthu amenewo ayenera kugwira ntchito imeneyoyo pokhapokha akakhala ndi chikhulupiriro cha wanthu. Ife tikukhulupirira kuti anduna Msukwa pakali panopa anthu tilibe nawo chikhulupiriro chifukwa cha nkhani zakatangale zimenezi, mpaka na makhoti amalamulo ndithu ataunika nkhani zawozi komanso kwazenga milandu imeneyi ndithu mokhuzana ndi malamulo. Nzosaloledwa komanso nzosayenerera kuti andunawa ndithu apitize kukhala pa udindo umenewu chonsecho ali ndi milandu ikuluikulu yoti ayankhe. Milandu yakenso ndiyotinso itha kuwatengera ku ndende, ndipo izizi ndi zinthu zoti pawokha ndithu akanaziganizira kuti atule pansi udindo umenewu, kuti tilole ndithu mabungwe amene tinapasa mphamvu za malamulo a dziko azenge milandu imeneyi. Ngati satero pawokha Msukwa, a president ndi amene tsopano ali ndi mphamvu zimenezozo. Ife tikukhulupirira kuti a president iso akutenga nthawi yayitali kwambiri kuti apange chiganizo chawo. Izizi akanapanga kalekale kuti tiyang'ane chitsogolo, mubwere mu ofesi mubwere anthu ena kuti titha kuwakhulupirira ngati Amalawi. Akajoloweka ati ngati bungwe lomenyera ufulu wa Malawi ndi kuyang'anira zakayendetsedwe ka boma, akuona kuti mtsogoleri wa dziko lino akutenga nthawi yayitali kuwayimisa a Kezzie Msukwa pa udindo wawo. Kamba koti m'mbuyomu akhala kuyimisa akuluakulu ena kamba kokhuzidwa ndi katangale. Ife chikhumbokhumbo chathu nchakuti andunawa atati apange resign lero lomwe. Mukayang'ana chikalatacho, tikamba za immediate resignation. Komanso tikufuna titsindike pano kuti malamulo a dziko komanso lamulo wa democracy umatipasa njira zambiri zoti tagwiritsa ntchito kukakamiza adindo amene sakupanga ziganizo zoyenerera kuti apange ziganizo zoyenerera. Ndipo ifeyo pa ukatswiri wathu tikhala tikuwunikanso ndithu njira zina zoyenerera kuti andunawa ndithu apakire, azipita akayankhe milandu yomweno ACB anamangira. Pakadali pano bungwe la Youth and Society lapereka masiku 7 kuti a Kezzie Msukwa atule pansi udindo wawo ngati nduna ya zamalo mdziko muno, ndipo ati kupanda kutero agwiritsa ntchito njira ina. M'malo mwa Mibawa TV kuno ku Mzuzu, ndine Natasha Ndala. Yemwe akutsogolera gulu la nzika zokhudzidwa ndi kusayenda bwino kwa zinthu mdziko muno, a Bon Kalindo, ati ndondomeko za zionetsero za mmene zinthu zikuyendera mdziko muno zili mchimake Lachisanu likubwerali. Zambiri mulipotili la Ebel Zolanga. Malingana ndi a Bon Kalindo, anena kuti ma demonstrations amene anakonza last week anadusa ndithu ndondomeko yake yonse kufikira mpaka tsiku lomwe anayimbidwa foni kuti iwowo sakuyenanso kupanga ma demonstrations. Zimene zili zotheka chifukwa panopa aboma kuzera kwa a DC Blantyre atilolano kuti tikapange zionesero zimenezi. Akainja amene anatipusisa nthawi imeneyoyo pa 9 January kuti anachoka ku Lilongwe kutumiza owasatirawo kuti azakambirane nafe, anthumwi zawonso zinali konko, takambirana ndipo zionesero zilipo, ndipo zikayambiradi pa Zubeda kupita ku Blantyre, sizikayambirano ku Limbe chifukwa cha nkhani ya chitetezo. Malingana ndi Akalindo, nkhani ya mbindikiro pa Chingeni komanso Kalinyeke Toll Plaza, akuti pa 25 akhale ndithu ali kumeneko, komanso akuti apereka mwayi kwa galimoto zina kuti zikadusa malo amenewo. Nkhani yopita kukapanga mbindikiro pa Chingeni ilipo, ndiponso tikuganizira kuti mwina popeza tilipo ndi Minibus Drivers Association, nkhani yopita kumeneko mwinanso tiyikambirana kuti ena akayime ku Dedza, ena akaseke ku Dedza, ena aseke kuno, ilipo. Ndipo meeting yakenso inali dzulo imene taloledwa ndi boma kuti tili ndi ufulu wathu kupita kukamanga makicheni, tiziphika zakudya pompo, mabedi athu tikabweresa kuchokera pa 25 kupita musogolo. Ndipo tikalola galimoto ya maliro, galimoto ya matenda, ambulasi, ame apolisi, popeza ndi anthu azachitetezo, azikadusa popanda china chilichonse chokoma. Komanso tikalola Malawi aliyense, Malawi amene ali ndi bizinesi zace ayende mwakathithi masiku amene popanda kulipira, chifukwa tikaseka siponso tikalola boma kuti zikalandira ndalama pa Chingeni tollgate komanso pa Kalinyeke tollgate ku mboma la Dedza. That's all we had in today's evening recap. You have been with me, Mwai Chinganga. Good evening. Izi ndi zomwe tinali nazo mpulogalamu ya lero ya Evening Recap. Munali ndi ine, Mwai Chinganga. Madzulo abwino.